Amu Parókia Nossa Senhora Imaculada Conceição Ermera, Padre Denildo de Andrade, husu sarani sira atu iha ambiente Páskua tinan 2022, perdua malu no hadomi malu, nu'udar Jesus Kristu hadomi ema hotu. Padre Deolindo de Andrade husu ida-ne'e ba sarani sira durante nia homilia misa Páskua iha Ermera, domingu loron 17 fulan Abríl tinan 2022. Amu Deolindo dehan Jesus terus mate no moris hi'as hodi kasu ema nia salan. Nune'e hanesan sarani di'ak, labele halo violénsia, hakribi violénsia, simu malu no perdua malu. Populasaun ne'e boot no barak. Tanba ne'e, buat hotu-hotu iha nasaun ne'e mós, buat balu ne'e ema rona hosi ita rezultadu ne'e. Tanba ne'e ita tenke hanoin ne'e matenek, tenke prudente atu tetu. Tanba ne'e, buat ne'ebé mak hanoin atu sobu ka estraga ita-nia rai ne'e, ita labele halo. Tanba ne'e husu, ita hotu tenke hadomi malu, hanesan mensajen ne'ebé ohin hato'o tiha ona, ita rona hotu ona, ne'ebé dala ida tan, ita presiza duni hakribi buat ida violénsia. Ita presiza tau iha ita hanoin ne'e konsiderasaun ba malu kuandu ita-nia ideia ne'e la hanesan. Ita tenke evita ona buat ida ta'an malu, ódiu malu, hirak ne'e la halo ita sai di'ak ida. Ita bele nervozu ema to'o ne'ebé mós, moris ne'e mak hanesan ne'e. Entaun buat ita presiza, respeita malu, valoriza malu, konsiderasaun ba malu, ida-ne'e mak sei halo ita bele moris hakmatek. Ida ikus, fó hanoin ba parokianu sira, liuliu ba foin-sa'e sira, ba imi sira ne'ebé maka tinan ida-ne'e ka iha imi-nia istória moris ne'e iha fallansu, labele sai perfeitu hanesan buat ne'ebé inan-aman hakarak, hanesan mundu hakarak, imi lalika lakon esperansa. Importante aprende hosi ita-nia fallansu, ita tenke hamriik. Moris ne'e la iha buat hotu-hotu mak perfeitu. Iha okaziaun ne'e, Amu mós husu ba sarani sira atu ezerse sira-nia direitu polítika ho konsiénsia iha eleisaun prezidensiál, tersa-feira, loron 19, fulan Abríl tinan 2022. Misa ne'ebé partisipa husi sarani sira kuaze 2000, la'o hakmatek husi inísiu to'o remata, tanba hetan seguransa husi eskuteiru no autoridade seguransa sira. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.